Hello future officers. আজি আপোনালোকে CC prelims দিলে আৰু আশা কৰো আপোনালোকৰ prelims ভালে হৈছে। আমি competition care ফালৰ পৰা লৈ আহিছো আজি পেপাৰখনৰ analysis video। আৰু যদি আপোনালোকে competition care লে নতুনকৈ আহিছে তেতিয়া হলে subscribe কৰিবলৈ নাপাহৰিব। আৰু আপোনালোকে কমেন্ট কৰি জনাব আপোনালোকে কেনেকুৱা ধৰণৰ স্কোৰ আহি আছে যাৰ পৰা আমি এনালাইজ কৰিব পাৰিম যে এবাৰ কাট অফ কিমান হ'ব ঠিক আছে কাট অফৰ কাৰণে স্পেশাল ভিডিও আপোনালোকে যদি অনুৰোধ কৰে তেতিয়া হলে আমি আনিবলৈ ইচ্ছুক হ'ম সো পলম নকৰি আমি আৰম্ভ কৰো এটো কোৱেশ্চন চাও the interim budget 2024 সো বাজেটৰ বিষয়ে আমি পঢ়িব লাগে তাৰ প্ৰমাণ এটোই interim budget announcement for implementation of 3 economic railway corridors. So, apna ki monot rakhibo lagibo railway corridors identified under PM Gati Shakti for enabling multimodal connectivity includes which of the following. So, yat ami correct answer to bisaribo lagibo. Ebar bohutor enuka bhul hoise yat not correct to asile kintu manhoe correct বুলি ভাবি অপশন বু কৰি আছে তাৰ কাৰণে ভুল হৈছে সো আমি এই বস্তুটো সদায় চাই লব লাগে এইটোই মেইন ইন্ডিকেটৰ হয় এনাৰ্জি মিনাৰেল আৰু সিমেন্ট কৰিডৰ্স rural roads connectivity corridors port connectivity corridors আৰু high traffic density corridors ইয়াপা আমি কাৰেক্ট কিটা বিচাৰিব লাগে এতিয়া আপোনালোকে চাওক এটো যদি পঢ়িছে তেতিয়া ঠিক আছে কিন্তু আপোনালোকে যদি এটা মন কৰে যে এটো ৰেলৱে লিখা আছে ঠিক আছে আৰু ইয়াত rural road connectivity লিখা আছে সো এটো যদি আপুনি এলিমিনেট কৰি দিয়ে চাওকচোন কি হয় সো সি তো হ'ব নেকি বৰ আনসাৰ 1 energy mineral or cement corridors port connectivity corridors are high traffic density corridors. So let's see. Answer to C 1, 3 or 4 hoy. So etu apnalage apnalogor logic to test korise presence of mind test korise. Kiman janenu monon rakhibo ki ase ki included nai. Hoy ne? So etu jodi apnalage etu dhorne korise tete hale apnalogo hoy goise. Aru etu sauk asked in CSE 2016 so apnalogor haters black koi thakibo je PYQ koi egu lab nai kintu kiman ta question PYQ pa direct ahi goise what is greenhouse gas protocol so APSC paper kotote elewa hoy goise elewa bhabe je ki diu UPSC pa uthai di diu so teneke UPSC pa uthai di die APSC agor paper pa uthai di die আৰু APSC বাকি বুজে ডিপার্টমেন্টাল এক্সামস হয় হেবিলাক ওপৰ দি দিয়ে সো আপোনালোকে যদি হেতু কাম কৰিছে অলৰেডি তেতিয়া হলে এটো পুরা it is an international accounting tool for government and business leaders to understand quantify and manage greenhouse gas emissions এটোৱে হৈছে শুদ্ধ উত্তৰ সো এটো আপোনালোকে কেনেকে আপোনালোকে যদি এসপ্তাহ বহিছে PYQ লৈ পিনে তেতিয়া এটো আপোনাৰ কমনে পৰি যাব So দুটা আমাৰ ধুনিয়াকে হৈ গল Next with reference to Saraido Moidam So Saraido Moidam newsot asile consider the following statements These are mounds containing the remains of royalty of Varman dynasty They are located along the foothills of the Patkai range Saraido is now a UNESCO World Heritage Site. The first king who was buried after death here was Sorgodio Godador Hingo. So yat apnaloge eta bhul likhiye goise je Varman dynasty to hobo na lage. So etu apnaloge eliminate kori saksun 1 to eliminate kori dile Ediasun 2 only answer hoy thikile. So 2 only to key they are located along the foothills of the Patkai range. Eto hoy ni correct statement bisaribo koise. Let's see.
2 only is the correct answer. ঠিক আছে? So আপোনালোকে এইটো যদি জানে যে এইটো ভাৰ্মান ডাইনেষ্টি নহয় আৰু সেইটো এলিমিনেট কৰি দিলে আপুনি 2 লে পাই যাব ঠিক আছে সো যি সকল হেটাৰ্স আপোনাক কৈ থাকে এলিমিনেশন ইজ এলিমিনেটেড হেনুকা কথাবিলাকত আপোনালোকে ভুল না যাব আৰু আপোনালোকৰ লজিকটো কেতিয়াও এলিমিনেট নহয় কাৰণ বুদ্ধিটো টেষ্ট কৰা বন্ধ কৰি দিব নি তেতিয়ালে কেনেকুৱা লাগিব ৰটুমালস বিচাৰিছে নেকি এপিএসসি তেতিয়া হলে সদায় ভাবি চাব কথাটো ঠিক আছে এবোৰ নপঢ়ো আৰু আমি নেক্সট With reference to Survey of India, ASI, consider the following statement. Apo sailok, habaran hoy, je correct to hudise ne, not correct to hudise. Hetu habaran hoy logo. The prime concern of ASI is the maintenance of ancient monuments. Ancient monuments will maintain koribo are archaeological sites and remains of national importance. Because it does not regulate the Antiquities and Art Treasures Act 1972. Alexander Cunningham was appointed as the first Director General of ASI. ASI is attached to the Ministry of Education, Government of India, Archaeological Survey, Ministry of Education. ইয়াৰ ভিতৰত আপোনালোকে কোনবা এটা আপোনালোকে যদি চাই আৰু আপোনালোকে কয় যে এটো হ'ব নোৱাৰে say for example 4 to কলে যে Ministry of Education ৰ লগতটো Archaeological Survey of India hobo noare তেতিয়া হলে 4 to eliminate হৈ গল আৰু থাকিলে 8 দিটা তাৰ পিছত the prime concern of ASI is the maintenance of ancient monuments হয়তো ASI ancient monuments বিলাক আৰু archaeological sites বোৰ চাই so 1 থকা কিটা শুদ্ধ হ'ব আৰু 1 নথকাটো আকৌ ভুল হৈ গল এটা দুটা আছে 3 নম্বৰটো হয় নহয় Silently. It 2 to automatically eliminate 2 to 9. It Alexander Cunningham was the first Director General of ASI. It hetu apnaloge yes kobo ne no kobo hetu upor apna answer to determine koribo. Etu hoy ei kotha tu je Alexander Cunningham hoise first Director General. So answer to apnaloge hobo B 1 and 3. ঠিক আছে So it regulates Antiquities, Art and Art Treasure Act 1972. Aru Alexander Cunningham asile first Governor General. So ASI eta bahut important onusthan hoy aru hetu ami amar general reading ot thakibo lage. Next, with reference to Khajuraho group of monuments. Khajuraho apnalage gom pai Ancient India jodi pohise The temples at Khajuraho were built during Chandela dynasty. The temples of Khajuraho are associated with Hinduism and Jainism. The temples were built in Dravidian style architecture. These are situated in Chhatarpur district of Maharashtra. এতিয়া আপোনালোকে গম পায় যে খাজুৰাহো কত আছে এমপিত আছে সো মহাৰাষ্ট্ৰটো নহব মহাৰাষ্ট্ৰ নহব বুলি কলে এটাটো এলিমিনেট হৈ গল আৰু এটা কথা দেখিছেনে এক নম্বৰটো সফতে আছে তাৰমানে এইটো এটা ফ্ৰী গিফটে হয় এক নম্বৰটো হবই লাগিব এটো জিয়ে নহক লাগিলে চান্দেলা ডাইনেষ্টি হক বা মুগলে হক 1 2 হবই লাগিব এটা নেক্সট আপোনালোকে চাও Dravidian style of architecture. It is MP jodi kiba temple ase. Hetu itia Nagara style hobo ne Dravidian apna gom pai South India hoy. Thik ase? So A to jodi apnale eliminate kori diye 3 to eliminate kori diye tete aru ekhos gol eta 2 to hoy ne nohoy etu kobo lage 2 je Hinduism aru Jainism or logot Khajuraho temple kiba association ase এতিয়া লজিকে কয় যে এটো নাই বুলিনো কেনে কব নাই বুলি কোৱাটো বহুত দিগদাৰ সো অলপ হলো এসোসিয়েশন হিন্দুইজম আৰু জৈনিজমৰ থাকিব পাৰে সো আমি হেতু যদি ভাবো তো আমি বি টু আনসার বুলি আমি দিব পাৰিম সো বি টু হ'ব আমাৰ আনসার 1 and 2 ঠিক আছে নেক্সট
Consider the following events pertaining to freedom movement of India. Freedom movement or logot. Aru koise correct chronological order. Ya chronology to ami bujibo lagibo. Chronology to kenake Mountbatten Plan, Quit India Movement, Wavell Plan, Royal Indian Navy Mutiny. Eti ami eko nazanilo Quit India Movement to janu je 1942 Quit India Movement asile. ঠিক আছে আর মাউন্টবেটেন প্ল্যান কেটে আসলে একদম হেখৰ ফালে আসলে একেবাৰে ইন্ডিপেন্ডেন্সৰ সময়ত হয়নে সো মাউন্টবেটেন প্ল্যানটো সবতকে লাষ্টত আছে ওয়ান লাষ্টত থকা কেটা আছে এটা আছে ওয়ান লাষ্টত থকা আৰু টু তো সবতকে প্ৰথম ওয়েভেল প্ল্যান আমি যদি অকমান পঢ়িছো 1945 বুলি ক'ব পাৰো সো তেনেকে এ টু হৈ যাব আনসাৰ ঠিক আছে এটো এটা kind of repeated question or par apnalage pyq par apni pai jabo etu proshno okay next match the following institution with the year of their establishment apnalage jodi ekikhon institute pohise to apnar karone etu easy proshno hoy gol Cotton College Guwahati University Assam Agriculture University or Tezpur University jodi apnalage ekikhon university pohise tete hal tolot comment kori janabo Cotton College সকলোৱে জানে কেতে এস্টাবলিশ হৈছিল 1901 1969 48 1994 আৰু 100 বছৰৰ ইতিহাস কটন কলেজৰ সো 1901 এ হ'ব নে কি কয় সো A1 থকা কেটা আছে A1 থকা দুটা আছে এটো এটা আছে আৰু এটো এটা আছে এতিয়া তাৰ পিছত গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্সিটি আপোনালোক সকলোৱে জানে গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্সিটি কেতিয়া ফৰ্ম হৈছিল 1948 সো B3 A1 or B3 thoka option to hobo huddho uttor so yar option to hobo D aru Assam Agriculture University C2 1969 or Tezpur University hol 1994 etu moi bhabisu apnalogo beshi bhage huddho korise thik ase next Consider the following developments pertaining to the history of modern education. So education ne amar transformation ane gute amar jati tur gute amar nation khonor so education over proshno ahato ekdom sadharon aru hoday pray repeated apnaloge paye thakibo apnaloge pyq Lord Macaulay's Minute Woods Dispatch ei kitabu paye ase kitaba Sadler Commission aru kitaba Raleigh Commission hoyto paise So koise chronological order to dibo koise so apnalage hokolo jane je education upor prothom Lord Macaulay's Minutes thakibo so answer to hobo ei dutar bhitor thik ase yar pisot kuntu hobo Lord Macaulay's Minutes or pisot hobo famous Woods Dispatch so apnaloga answer to iman khini janilo C hobo apnalogor answer to baki kita 3 aru 1 Raleigh Commission aru Sadler Commission so etu apnaloke pyq porai pora dhornor question asile etu eta proshno ase je Urpad Bill Hun Bill Tamrong Bill Nandini Hunai Bill ei bilak billor match the following koribo koise so Urpad Bill ase apnar Gwalpara Sonbil ase B4 Karimganj hokole comment koribo apnalage Hunbilor kotha jane nai aru apnalage ei bill kikhon kone sini pai comment koribo C1 Tamrang Bill Bongaigaon Nandini Hunai Bill D3 hobo Morigaon ঠিক আছে so ama wetlands bilak ebare hudile aru ketiao nuhude enuga ketiao hobo noare wetlands apo hudi thaibo karon ki wetlands bilak amar karone kiman important ecosystem o karone ঠিক আছে so etu apnaloke next barar karone prepare koribo aru ji hokole huddho korise comment kori janabo next which of the following pairs incorrectly matched etu apnale sabo paribo libo correctly matched bili dekhile garbar hoy jabo so apnaloge mu janabo je apnaloge etu ki koise incorrectly dekhile ne correctly dekhile state bird of Assam hornbill state animal of Assam rhino state flower of Assam sunflower
State tree of Assam, Holong. Etia state animal of Assam, rhino, hoy na nohoy. Jodi hoy bili koy. Tete hole answer to ki hobo? C. 2 and 3 hobo niki tete hole. On hoy. Yat hudise ki. Mo ako bhul korilu. Yat hudise incorrectly. So rhino thoka to hoboy noare. 2 thoka to hoboy noare. So eta to eliminate hoy go. Tar pisot state bird of Assam hornbill eto to hobo noare aru hobo noare to hoy karon ki incorrect hoy. So 1 thoka kita correct hobo 1 thoka duta ase e duta eliminate hoy gol. Eto 3 to hoy ne nohoy. State flower of Assam sunflower hoy ne nohoy. Jodi nohoy boli koy tete hole hoy hobo karon ki incorrect hoy. Aru incorrect hole answer to B hobo 1 and 3. Let's see. Yes, answer to 1 and 3 e hoy. E duta bhul hoy. Hornbill aru sunflower ekita nohoy. So ekhini apnaloge GK type of question ekhini apnaloge hoyto pray bhage shuddho korise. Jonabo apnaloge ki korile proshno bilakot kot apnaloge bhul korile. Books and authors bahut important karon ki amar books kiman important hoy. Books nopohage kun manu hobo parise nohoy janu. A comprehensive history of Assam, quest for modern Assam history, the Ahoms, a reimagined history, Ohomia Manuhor itihas. Etia kok apnaloge Ohomia Manuhor itihas. Jodi apnaloge jane Dr. Nogen Hoikia boli. Tetia D3 duta ase. ঠিক আছে তাৰপিছত comprehensive history of Assam. Next question, match the following books, list 1 aru authors. Our books amar pray hudi thake APSC, so books of bikhoye apnaloge hoyto prepare korise already. So let's see your answers kita. A4, a comprehensive history of Assam, Swarnalata Borua. B1, quest for modern Assam, a history, Orubjoti Hoikia. C2, Ahoms, a reimagined history, Orub Kumar Dotto, or Ohomia Manuhor itihas, Dr. Nogen Hoikia. ঠিক আছে, so eto hoi gol. ঠিক আছে, Assam was formed into a chief commissioner's province in 1874. Repeated statement hoy. Assam was declared as governor's province in 1921. Select the correct statement. Correct statement bulebo koise aru correct statement apnaloge jane duita hobo. Duita hole both 1 and 2. Both 1 and 2 jodi korise tetia hole answer to apnaloge shuddho hobo. Next, what is the name of the feature that allows organisms to survive in the conditions of their habitat? Teolokor habitat thakibo porake kuntu gune help kore? Adjustment, adaptation, acclimatization, adaptive variation. So yar shuddho uttor to ki hobo? Adaptation. Adaptation to shuddho hobo karon ki adaptation to a long term prokriya hoy. ঠিক আছে, adaptation to shuddho uttor. Next, the operation to evacuate the Indian citizens from Israel. Eto current affairs of ahise. Aru apnaloge eto NMS ot amar newspaper made simple ot apnaloge pai gol. Jodi apnaloge newspaper made simple apnaloge follow korise. So Israel 2023 ei je evacuation to hoisile Hamas war choli asile ei operation to naam ki hoy? Operation Rahat, Operation Ajay, Operation Devi Shakti, Operation Kaveri. Shuddho uttor to Operation Ajay. Next, who among the following
was awarded Sukafa Award 2023. Dhirendranath Bezborua hoise shuddha uttor. Thik ase? Acha, if an individual is awarded with a gold medal called Lasit Borphukan medal as the best army cadet, where has he or she passed out from? IMA, NDA, Rashtriya Indian Military College, Army Cadet College. Shuddha uttorটো হৈছে National Defense Academy. আৰু এটো last question মই কৰাম. The Ramsandi temple, which was built during the 12th century, is situated on the bank of which of the following rivers of Assam? Godadhar, Kushiara, Longai, or Mahur? Kushiara বুলি কয়. Pronounce কৰিছে না শুদ্ধকে. তো শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে Mahur. So এইকিটা question আমি কৰিলো. আশা কৰো আপোনালোকৰ এনালাইসিস ভিডিওটো ভাল লাগিলে আৰু যদি ভাল লাগিলে তেতিয়াহলে লাইক কৰিব, শেয়াৰ কৰিব আৰু সাবস্ক্ৰাইব কৰিব. So আজিলে আহো আৰু আমাৰ ভিডিওস ইয়াৰ পৰৱৰ্তী আহি আছে. আপোনালোকে ফলো কৰি ৰাখিলে এই পৰৱৰ্তী এনালাইসিস কিনো পাই থাকিব. ধন্যবাদ. জয় অসম.